Een hartlicha Gruss un Welkom saj wie aule nieschieeje Hierasch, dee jieren sea interessaunte Jeschichten horchen. Wie wenschen junt väl Freid biem Toohorchen. De Nacht wia kloa utjestierent un de kjliene Staut wia daut diesta jeworden. Buten opp de Stap, doa deeden de Hoads äare Schop heiden. Dise Oabeit wia nich leicht, oba see hauden nuscht to sajen. See worden mau sea jerinj jeacht, krakjt soo aus de Deewen, Reiba. Gauf daut bloos kjeenen Halpa un Rada fa an, wia an daut met de Tiet soo goot, daut see soo bezied wieren. Eena länd sikj meed aum Boomstaum. Oba opp eemol wieren see aula gaunz waka. Medden en de Nacht strold doa een Licht, an wia daut soo dach ver de Uagen, soo daut see äare Haunt ver de Uagen hilden. An äwakaum eene groote Forcht. Vom Himmel kaum een Enjel, een Deena von Gott, no an. De Mana vefieeden sikj oba sea un kjikjten no dise Persoon, dee von eene Welt kaum, dee nich to seenen wia. Fercht junt nich, ekj hab eene goode Norecht fa junt, eene groote Freid fa daut gaunze Volkj. Fa junt es vondoag de Rada jebuaren, Jesus Christus, de Herr. Got no Betlehem un doot junt selfst doavon äwazeijen. De Schopshoad horchten too un kunnen dit schia nich jleewen. Een Rada! Groote Freid kaum en äa Hoat. Gott haud an doch nich vejäten. Dan wieren doa opp eemol väl Enjel aum Himmel un lowden Gott fa daut Wunda, daut de Rada jebuaren wia. De Hoad jinjen dan doahan un fungen em Staul Maria un Josef met däm Jesuskjint. Riesengroot wia äare Freid, aus see Jesus, äaren Rada, sagen. Daut es soo. Uk fa die es de Rada jebuaren. Froag däm Harn Jesus, daut hee en dien Läwen nenkjemt. Dan hast du eene Freid, dee niemols vegonen deit. Tjo, tjo, sajcht junt Eva vom interessaunten Jeschichtenprogramm. Un wan du Froagen hast ooda ons waut schriewen west, dan horch no dise Adress: teleninuspy@gmail.com. Un nochmol buchstabieren wie dee: teleninuspy@gmail.com.